Тӕтӕонты Алыксандры равзӕрстой парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй. Абонӕй депутаттӕ се мбырды сфидар кодтой. Уый размӕ Тӕтӕонты Алыксандр уыди Федерацийы Советы уӕнг. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд иннӕ фарстатыл дӕр. Афтӕмӕй адӕмы хисбонады хъалон нырӕй фӕстӕмӕ нымад цӕудзӕн зӕххы паддзахадон аргъӕй. Сбӕлвырд кодтой, ног закъон йӕ тыхы кӕд бацӕудзӕн, уый. Иннӕ аз фыццӕгӕм январы. Профилон комитеты сӕрдар Баликъоты Валерий куыд загъта, афтӕмӕй йӕ фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн не рхъуыды кодтой. Йӕ сӕйраг нысан хъалон цы объекттӕ нӕ фидынц, уыдон сбӕлвырд кӕнын. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой мидхъуыддӕгты министрады куыстыл. 2016 азы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Фӕстӕдӕр депутаттӕ байхъуыстой министрады сӕрдар Михаил Скоковмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй 2016 азимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр Фыдракӕндты бӕрц уыдысты 7 минӕй фылдӕр. Уӕвгӕ, кӕй раргом кодтой, уыдон дӕр 7 процентӕй фылдӕр сты. Сӕ куысты ахадындзинадмӕ гӕсгӕ та ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы нӕ республикӕйы министрад бацахстой фӕндзӕм бынат 85-ӕй. Ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та фыццаг.